Salmos capítulo okoni. Yo kaan David, ña Yahvé ndunde nate pasto, te xisto yo. Ya nishita David, no diosi. Yahvé ndu de nate pasto, te xisto ayu. Te ko de akuninui. Te tasha nandiei, mi yo kwa anya shashi sha. Te ndiaka yu, kwa mi tashinka, te ko itikwi, te nandiei. Tashi tuandiei, ki sha vivei. Te sanya ayu kake ichiva. Sakate ki kano ya ane yivi. Te deshkande inchoma kunnova. Mi iyavi ndiavi. Te iyo watuka ndi. Kuyi vinde inya iyo. Sakanya, yo o yoshin. Te shiston yu. Te karosti ton katubion. Ton ocasión kiti. Tashi endiei. Shaba unya shashi kushi. No te la cita ashin. Te ki kano yu. Shakion sha oliva shabishin shini. Te ndiko shini shaun. Te sayon un shaba un yu. Shinkwa abaya ba. Dendondo sobia nui. Yanda kundu andi. Nyaba a. Shia kundani diosi yu yo shin. Te ndi inikibi. Yashike inyibi. Tebi e Yahvé kundu in de ndi inikibi.